Iọkwe kōj aolep, kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelep rainin. Ṃokta jān ad leḷọk ekkar ñan iminene ko ad ñan kōpeḷḷọk iien in ñan jar, kajjitōk ñan juon al ñan bok in ad kwōjarjar eo ad. Ñan 281 nōṃba. Aiboojoj ñan Anij ilañ. Imaroñ kūr ñan ri-jino al eo ñan wōnṃaanḷọk im aolepen eoon. El Jemām Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol eok kōn juon iien eo eṃōj aṃ karōke. Ak juon iien eo eḷap an aorōk. Kōn kōmij itok ñan kōṃṃane ekkapit eo kab crowning eo ñan juon iaan irooj rein aṃ reḷḷap, ekkar ñan kāālōt aṃ through ṃanit eo aṃ ñan aelōñ kein aṃ, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Ijo kōm naaj kautiej eok ke kwōj juon Anij ḷapḷap Jemem ilañ, Kiiñ ioon kiiñ raṇ, Irooj ioon irooj raṇ. Juon Anij eo eobrak kōn jouj, eobrak kōn tūriaṃo kake. Juon Anij iọkwe. Kaṃṃoolol eok kōn iien in. Juon iien eo eṃṃan ilo karōk im plan e rej tōprak bwe ralikkar kiiō ilo am kobatok ilo eklejia in aṃ Anij ilo jukjuk in pād in. Kaṃṃoolol eok kōn karōk kein aṃ. Kōn ke kōm kobatok ippān irooj rein aṃ, ri-tōl rein aṃ, eḷaptata kōm kobatok ippaṃ Anij ḷapḷap, juon Anij eo ekajoor bōtata. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk im kōṃṃane program in ekkapit in kab crowning in ñan irooj in aṃ, kōm kūr ñan eok bwe kwōn kobatok pād ippaṃ jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in. Eḷaptata letok aṃ kajoor aṃ aenōṃṃan, jeraaṃṃan aṃ kōn kōm kajjojo kōm ar kobatok iien in. Kaṃṃoolol bwe ekobatok ro jān Chief Deba Malap ilo aelōñ kein, Her Excellency President, Cabinet eo an, Senators, jej ba irooj rein reḷḷap, lerooj kab baaṃle kein kajjojo, armej rein ṃōj jān Rālik im Ratak. Ak iien in bar juon alen bwe jen jino ñan jeṃḷọkin, kwōn jouj im kōjeraaṃṃan e. Ilo etan Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Thank you very much, Reverend Wilson Makaba. Kaṃṃoolol kōn naan in kōpeḷḷọk. Kaṃṃoolol kōn iṃōn jar aiboojoj in jemaroñ kōṃṃane ceremony in ad ñan rikaki Reverend Wilson Makaba im eklejia in. Ilo tōre in kiiō, jenaaj itok ñan ad roñjake naan in karuwainene ko im eṃōj iṃōn jejjet bwe ilo ioon ṃōn in, ioon eṃōj in ilo budget in, en itok naan eo jān lọjien eo an Irooj Bwio Jeṃōta. Ilo etan Irooj ḷapḷap eo, im utaṃwe jemaroñ kobatok ippān. Ij jatin Irooj Michael Kabua eo ear lukkuun kōṇaan ilo tōl kōmwōj ñan kōṃṃane juon iien eo ejejjet im peḷḷọk ikijjien kapijuknen ko an. Maroñ ke kile Irooj in Jemedwōj ilo kapijuknen in ilo ḷōṃaro in, Irooj Mike, bwe en bōktok naan in. Koṃṃool MC. Ejjeḷọk koṃṃool eo. Ij itok wōt ñan aō kwaḷọk naan in karuwainene ko. Ak naan ko raorōk renaaj itok jān mọọjam eo an Ikōṇaan koba ippān aolep, karuwainene aolep ilo iien in eo aolep ilo Ṃajeḷ in, eḷaptata ilo Rālik. Rālik in. Irooj ḷapḷap Patrick Lei Zedekiah, im mọọjam eo, ak ṃōñā eo an kain Aurua, Mājro Atoll. Irooj ḷapḷap President Zechariah, im Mājro Atoll, jān Ratak eo. Irooj Keruwel Jurmanu, im Lejma Lele, Arno Atoll. Lerooj Makri Ḷapḷap, Ratak eo. Iso Nankin Salvador Iriarte, from Pohnpei, Federated States of Micronesia. Her Excellency Doctor Illa T. Aine, im First Gentleman Tom Kitchener Junior. Honorable Speaker Kenneth Kelly, im kōrā ippān. Honorable member ro an Cabinet, im kōrā ippān. Honorable member in Legislature, im kōrā ippān. Honorable Chief Justice Carl P. Ingram, im kōjerbal ro raar jikin ekato. Excellency Aaron D. Stewart, United States Ambassador to the Republic of Nauru. Excellency Daniel D. W. Tang, Republic of China, Taiwan, Ambassador to the RMI. Saka, Commander Colonel Michael Larsen, and member of the USACA Command. Lieutenant Colonel Commandant, Commandant Matt O. Lenton, representative from Government of Australia. Acting Mayor an aelōñ in Pohnpei, Freddy Mawino, im barāinwōt koba ilo mayor ro me rej pād rainin, mayor an Roñḷap, mayor an Wotto, mayor an Nambwrikato, mayor an Naṃweato, mayor an Late Island, mayor an Aelōñḷapḷapato, mayor an Jepak Island, im Alexander Wisaya. Ak eḷaññe mayor ro rej pād in ej bar ñan koṃwin jerak mayor ro an aelōñ in. Department head and secretary ro an agency ro. Aḷap im kajoor ro jān ṃaḷo in ko kajjojo. Ñan koṃwin aolep ro raar itok ilo iien in eḷap an aorōk. Jeraaṃṃan eo kwe, Irooj Kōta. Im Anij en jeraaṃṃan eo. Kaṃṃoolol eḷap ñan ṃool in jilu an Rālik, im raar letok ñan aer karuwainene im kōmālij aelōñ in Kwajalein Atoll im Maturin, ekkar ñan Anij meḷeḷe ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Ewi, ewi, eñin ewi, ewi. Ewi, ewi, eñin ewi, ewi. Koṃṃool, ṃool. Eñin ewi, eṃōj an peḷḷọk ñan eṃṃan. Ie, ṃokta jān ad leḷọk ñan Shining Star Choir, kōn an bar juon alen kobaiktok community eo ioon Kwajalein an ri-Ṃajeḷ ro. Bwe aolepen wiik ko jilu rej jeṃḷọk, eḷap an jab kōn jipañ kein aer, joḷọk jerbal ko aer jipañ kōn, ebar kar tōprak aolepen ṃakūtkūt kein. Ikōṇaan bwe jen kobaik er ilo ḷōmṇak ko aer, jet iaer remaroñ pād ijeṇe. Ak ekanooj in ḷap aer kōṇaan jipañ kein. Im eḷaptata Colonel Larson, kōn jipañ kein an, ñan lukkuun kōṃṃan kōn juon iien eo aiboojoj. Ekar lōñ wāween ko reḷḷap raar apañ ilo ṃakūtkūt ko ilo wiik ko jilu juon meḷeḷe kake. Enaaj baj wiik in. Ak kōn tōl im ṃōṇōṇō an Colonel Larson and your crew on Paj, we'd like to say thank you very much for extending and accommodating us as we try. As you know, these 3 weeks have been very hard for us, and we have tried so much to accommodate a lot of activities. But with your kind command, we have been able to come to this. Hopefully, the last in a long time in terms of kind assistance. So, leḷọk juon kabbokbok ḷọk. And now, let us relax and give this moment to Shining Star. This particular choir is part of this United Church of Christ under the leadership of Reverend Gordon Brown. Anij ilañ, ak eḷak itok, eṃṃan Jetōb. Kalliṃur juon kabbokbok ñan Shining Star. Shining Star. Eṃṃan an romaak iwōj aolep men wōt eṃṃan. Kōḷmānḷọkjeṇ in ālikin. Ekwe ilo tōre in, jeban eḷḷāḷọk wōt, eban ñe jeban kile im kautiej motion eo an Ḷoeak im Litōkwa. Im naan eo enaaj itok jān ippān Irooj Christopher Jorebon Ḷoeak. We'll now recognize Irooj Christopher Jorebon Ḷoeak to bring the main address on behalf of motion of Irooj Ḷoeak. Jorebon. Koṃṃool, Regional. Regional, aṃ kar kate ilo committee eo. Ak ejaake iien eo ippān doon, ñan jeḷā kaṃṃoolol ñan e kab Chairman Antonio im aolepen ro ilowaan committee in ar kōṃṃan bwe rainin en āinwōt ad lo rainin. Aiboojoj im eṃṃan. Ikōṇaan barāinwōt ṃokta jān aō kwaḷọk jabdewōt naan, eḷak aō kile im kautiej Anij ilo jiṃṃaan men otemjej. Kwaḷọk ilo naan in jerbal an rikaki eo ad, eḷak barāinwōt kautiej e, Reverend Lawson Ṃōtauto. Im barāinwōt kile aolep irooj rein ad, kaṃṃoolol irooj rein jān aelōñ ko irooj ad, im jān kar Irooj Michael kwaḷọk etaer. Kōn aer kar maroñ joḷọk iien jān jerbal ko aer ippān armej ro aer, im itok ñan iien aer ilo aelōñ in. Im barāinwōt kōṇaan kile irooj in ear itok jān Pohnpei. I would like to thank you very much, Iso Nankin Iriate, for having come all the way from Pohnpei, representing the Nahnmwarahkijs and other Nankins, and you've been instrumental in the Micronesian effort to restore our traditional culture. Thank you very much. Kōṇaan barāinwōt kobaḷọk ilo naan in kautiej ko ñan President eo ad, Speaker eo kab Chief Justice eo, aolep ro ilowaan Nitijeḷā kab Court im Cabinet eo, kab jerbal rein wōj an kien me raar itok ñan iien in. Im kōn ijin eṃṃool bwe ebarāinwōt bōjrak jerbal ko an kien rainin, āinwōt ad jeban ko ijin. Im kaṃṃoolol aolepen mayor rein ad jān aelōñ ko kajjojo, im rikaki ro ad jān eklejia kein ad, tōpar ro ad. Kōṇaan barāinwōt kobaḷọk ippān Regional ilo an kaṃṃoolol Colonel White, im aolep ro ṃōtta, Colonel Clarkson, im aolep ro ṃōtta ilo Kwajalein, kōn aer kar kōṃṃan bwe en maroñ wōr ruum ñan ro ṃaanro jān Mājro ñan iien in. I'd like to associate myself with the words of appreciation as expressed by Regional for all the accommodation that he provided for all the visitors. Without that, I don't think this would have been possible. So thank you very much. Kōṇaan kautiej member in diplomatic corps ro ad. Im āliktata, ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol eo jān nọjān kein ruo an Ḷoeak kab Litōkwa, ñan nọjān ko ruo. Kōṇaan kwaḷọk ad kile mọjen an Jeimatañ, im mekarta ñe irooj ro Imatañ ejabwe ippād wōt. Ak jeḷā ke an ḷōmṇak epād ippād ilo rainin. Jeḷā ke ewi rej būruon bwe aolep wāween kein rej bōk jikier ilo wōnṃaanḷọk in an jukjuk im pād ilo Ebeye. Im eḷaptata ikōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj Michael, āinwōt an Regional ba ke eḷap jab kuṇaan ñan an jipañ liwōjake 15 awa rein kar jerbal ilo etan aḷap rein wōj ñan organize e. Kōṇaan barāinwōt leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan mọjen an Rhode Island ej ijoko kuṇaer. Rebarāinwōt eḷap ilo aer kar bar kobaḷọk āinwōt mọjen eo juon an James ippān aḷap ro aer, armej ro ruōer ñan kōṃṃane ijoko kuṇaer ñan rainin. Bōlen naan ko ippān naaj ba kiiō rejabwe ñan kōmeḷeḷeiki joñan utiej in an baaṃle kein an Irooj Ḷapḷap Kotak kōn aiboojoj in iien in ilo ami kar maroñ kobatok im bōktok aiboojoj in barāinwōt ilo ami wōj kar bōk kuṇaami ilo jabdewōt kain wāween. Kōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan aḷap ro ad kōn ijoko kuṇaer reḷḷap ilo aer jutak ilikin irooj rein ñan kōṃṃan bwe iien in en tōprak. Jen ba ke ej juon iien eo ejeja ilo an waḷọk ilo aelōñ kein ad. Ak ij kile ke ej juon iien eo me eaorōk ilo ṃanit in ad im ilo jeḷā an kein ad. Ilo aolepen kōjeraaṃṃan ko im kapit ko an irooj ro ipeḷaakin laḷ in, rej bōk jān tōmak ko aer ilo kabuñ jān etto im ejiṃwe bwe juon rūkaki rainin enaaj letok jeraaṃṃan eo Irooj Ḷapḷap Kotak enaaj aikuji ñan an tōl im kōṃṃan ijoko kuṇaan ilo ṃanit in ad, ilo mọjen kein ruo, ilo an kobaḷọk ippān irooj ro ad ilo Ṃajeḷ in aolep jān Rālik im kab jiṃor. Ilo iiō ko ḷọk, ekar wōr juon ḷōmṇak eo ekajoor ippān ri-tōl ro an Pacific in ñan aer bar kōrọọl kōj, ñan aer bar bōrọktok im kōjerkaktok ṃanit ko ad. Āinwōt raar kile ke ewōr ijo allōñ reḷọk ilo ad kar kōwāni ilo iiō ko iṃaanḷọk im bōktok ṃōjṇọ ko ñan kōj im ñan jukjuk im pād ko ad. Ikōṇaan kwaḷọk ke ilo aelōñ kein ad, mekarta ñe elōñ iien ko reppen ilo iien tata eo an laḷ in kein karuo, kar juon iien ear apañ ippān ñan armej in Ṃajeḷ ilo iien ñūta ko im ilo iien maro ko. Ak jen maroñ mour tok ñan rainin ilo ad kar pād im lale doon ilo ṃanit in ad. Im mekarta ñe elōñ wāween ko rej itok rainin, āinwōt an eoon ko ilo preamble an jemān eo ear ba ke ear itok in mour im jeḷā im men ko jet jān likin laḷ in im ear itok. Ijoke ṃanit eo ad im kōj āinwōt juon armej im āinwōt juon laḷ, jaar lukkuun mālejjoñ jān iien im rainin jej pād wōt ñan kiiō ilo ad lale doon im ṃanit in ad. Bōlen jej Koṃṃool tata Jole Boon. In summary, we are here today, a very rare occasion, but as part of our culture, the famous story of Jabro, anointing of the Irooj Jabro started in Armenian Marshallese culture. And so, to ensure that we understand our identity and keep our cultural practices, these Mawjen have decided to bring this to light so that our young ones and our friends from afar may understand our traditions. Many of us are 40 years old, may have not seen one coronation. That's the closest word we can use. We are no emperors, neither big kings, but we are Irooj from Marshall Islands. The word we use, kairooj, as well as kairooj, implies the anointing and the empowering and the kapelpel. We use pelpel, hence the word ri-pālle. Kapelpel. Responsibilities. I had a very exciting moment to speak with one of our big Irooj from Marshall Islands. And the word boñi, you will see it being worn by aḷaps, most especially the Irooj. Sign of responsibilities. Boñi, a big word. When you see an aḷap wears it, it means all the responsibilities have been endowed onto that aḷap. You have seen the 12 aḷaps that represented many of the islands. Hence, a resemblance of that boñi on their shoulders, carrying the weight of responsibilities and traditions in the Marshall Islands. Koṃṃool tata Irooj eḷap kōn naan in Baibōḷ. Jen itok ñan program eo an iien in. Enaaj wōr jilu ṃōñā ko, ṃwiañan ko. Juon, rikaki in enaaj bōk jān Jilmetal. Jar im ajeḷọk ṃweiḷ eo im kapiti wūlel eo an Irooj Kotak. Bar jeḷāḷọkjeṇ kaṃṃoolol Anij im kautiej koṃ otemjeḷọk. Ilo kobaḷọk ippān ro kōmeḷeḷe ṃaan, ilo kobaḷọk ippān im kautiej ṃanit eo, kien eo, kab eklejia eo, ak naan eo. Bar jeḷāḷọkjeṇ ñan kaṃṃoolol Anij ke imaroñ bōk jikin ñan kōṃṃane jerbal aorōk in me jej bōk ad bar kōḷmānḷọkjeṇ jān Baibōḷ bok ilo wāween an Devid kapiti eo nejin Solomon bwe en pinej jerbal bwe en juon kiiñ in aelōñ in Israel. Kwōnaaj kaṃṃoolol kōn imaroñ bōk jikin rikaki ro reḷap an jar im raelep ñan kōṃṃan iien in eḷap an aorōk. Bwe iien in ej juon iien eo ej kaṃṃoolol ñan kōj. Ej jabdewōt ro Anij ej kapiti er. Ak ejjeḷọk aer kajjitōk kake. Ej jet ro rejeraaṃṃan. Ak jet ro rej pād within title kab āt ko me Anij kapiti er kake. Āinwōt in jej itok kiiō ilo raelep in rainin. Jouj im jar ṃokta. Anij ḷapḷap Jemem ilañ, Jemem am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Iien eo eḷap an aorōk in kiiō im wōnṃaanḷọk. Ke kōmwōj ar itok jān ijoko rettoḷọk, ijoko jarrāān innām lowaan aelōñ in. Bwe kōm itōn kaṃṃoolol iien in aṃ ñan in karijeraṃ. Ñan an wōnṃaanḷọk im bōk juon title ekkar ñan ṃanit eo kwaar kōjepel kōm armej in aelōñ kein aṃ. Kōn men in Anij kaṃṃoolol eok kōn maroñ in kab kōn kajoor in ñan letok kiiō. Eo ej bōk jikiṃ ñan wōnṃaanḷọk kōṃṃane kapiti Irooj Kotak Lawyer bwe en wōnṃaanḷọk kōn title ko reḷapḷọk. Eo ej ṃōjin ko ruo im naaj bōk eddoier ilo aelōñ kein aṃ. Ejeraaṃṃan iien in kiiō, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Kobatok, wōnṃaanḷọk wōt, kapit wūlel in an Irooj in aṃ ekkar ñan karōk kein kwaar karōk kiiō. Bwe kōmwōj ar itok ñan witness e im kaṃṃoolol eok jọteen in ilo eklejia in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Kōpean āinwōt ground eo. Im inaaj bar jar. Bar jiroñ kaṃṃoolol kōn an dedeḷọk aṃ kapit, Irooj ḷapḷap in am. Im naaj bōk doon ṃōkaj ko ruo jān kiiō wōnṃaanḷọk kōrā an kōṇaan. Crown eo in ke bwe jen pād ioon wūliej in an bar juon alen. Ejjab kwe Anij. Ilo aṃ naaj kapilpile kalikkar ke juon Irooj ḷapḷap ekōṇaan kāālōt kab kōṇaan, O Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Kōjeraaṃṃan crown in bar juon alen. Kōjeraaṃṃan Irooj in, ilo aṃ naaj pālpel kake jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Ilo etan Jisōs bar juon alen koṃṃool. Amen. And now you saw, you witnessed representation of our land. A man inherits through the matrilineal system. And so it was fitting that the only matriarch for the family should lay the responsibility on top of our new Irooj ḷapḷap. You will notice I had referred to him earlier as just Irooj, but now I present to you on behalf of Neighbors Day Benefit Officer, Irooj ḷapḷap Kotak Loya. Let's give him a big round of applause. Ej ṃokta naan in kaṃṃoolol. And so, ladies and gentlemen, Kotak will speak in our language, but the translation of Kotak's speech will be presented to each and every one of you. Irooj ḷapḷap Kotak Loya. Ṃool, MC, President Roy, ilo aṃ letok jidik iien an aō bōk jidik aō ijo iien in ak aorōk an kōjwōj ilo jeḷāḷọkjeṇ kein ad. Ear tata ñan kōj ilo bajjek in. Ear bōk aorōk ñan iien bajjek ilo tūrtūr in Washington. 2021. Ekwe ṃoktata ikōṇaan letok aō naan in leḷọk im kaṃṃoolol ñan Jerbal in Jidal kōn jouj im oṇaak ear ioon im ioon Republic in ad. Barāinwōt ikōṇaan letok aō naan in kile im kautiej ñan aolep ro rej kautiej er ilo iien in. Juon kile ej jeorḷọk ñan irooj ro Imota Jebro kab Lukak, kab irooj im lerooj ro kajjojo aer aelōñ in Kuwajleen. Im bar kōṇaan kile irooj ro rein Jetōb im nejū ro Jetōb. Kile irooj ro bwilōñ Jetōb im nejū ro Kaskor Jetōb. Kile mālōtlōt ro emān ilo raan in im aolep ro rej. Juon kile eo ej jeorḷọk ñan aolep irooj im lerooj ro raar kobatok ilo iien in. Irooj im lerooj ro jet ilo aelōñ kein im ro rej pād ijoko jet itubutubuin aelōñ kein. Kab irooj im lerooj ro ṃōtta ilo council an Irooj ekoba wōṇāān ro jān aelōñ in Likiep. Bar juon special kile ñan ijo naan kōn Jerbal aer jān aelōñ in Ponape, Federated State of Micronesia. Kile Her Excellency President Doctor Hilda C. Heine, kab First Gentleman Mister Tommy Kitchener Junior. Kile member ro an cabinet im ro karijer. Honorable Speaker im Mrs. K. Itijeḷā senator ro im ro karijer. Chief Justice Colleen Carone jān ra eo an jikin ekajet. Rikaki Wilson, im rikaki rein aolep ilo iien kōjeraaṃṃan in. Ekoba aolep rikaki ro otemjej jān eklejia ko kajjojo ikōkaakin aelōñ kein. Ri-utiej ro ṃōttan, jeṃḷọk laḷ eo ilikin āinwōt ambassador an Amerika, ambassador an Japan, kab ambassador an ROC Taiwan. Mayor eo an aelōñ in Kuwajleen im council eo an, aolep mayor rein jet raar kobatok. Colonel Michael Larson, im kab Lieutenant Commander Matt jān Australian Navy. Raar jet itubutubuin kien kab ro jān ṃwiñan eo an private sector, ri-utiej ro an kōrā, jọdiñe, im ro jet ikōkaakin aelōñ kein. Aolep armej in Ṃajeḷ im koṃ kajjojo koṃ jaar kobatok ilo iien in eṃṃan im aiboojoj. Bar juon alen ij kaṃṃoolol Anij Jemem ilañ kōn kuṇaan im karōk kein an bwe jen maroñ koba ippān doon ilo iien in im jar ippān doon im kajjitōk kōjeraaṃṃan eo an ñan ña im baaṃle eo aō ilo aō jino kabwijer juon eddo eo kōtaamej in aorōk ioon aer. Eddo in ej kate kake joñan wōt aō maro eḷaptata ñan aō pojak in jerbal ippān eṃ kajjojo ñan lolorjake ijoko kuṇaō ñan lelōñ jibboñ mour im eḷaptata ṃanit eo aō ilo aelōñ jikin kein aō. Ilo aō bōk eddo in ioon aera, ij kajjitōk kapejar ko ami kajjojo ñan ad lolorjake elōñ men in jerbal ko ad ippān doon im rekanooj in aorōk ilo aō bōktok. Ij barāinwōt errā ṃaanḷọk in jerbal ippān kien eo aō Im ewōr riaje bwe nejid wōnṃaanḷọk ko im jukjuk im pād ko ad kajjojo. Eḷaptata rōjañ bwe jurate ṃanit in ad im Anij ear kōjeraaṃṃan kōj. Im ilo ad wa eo ad jerak iaḷ, ij bar āliji bwe jen jibwe jerbal ippān doon im ṇa mejān men in mālejjoñ ko repen jān inmie ko rainin, barāinwōt ko ilju im jekḷaj. Im jen jar im kajjitōk ippān Anij Jemed bwe en tōl kōj ilo ad jerbal ippān doon ilo iien in im ñan kōj. Ewōr bukwi bukwi iiō in ad kar pād iuṃwin kāālōt in elōñ kain ṃanit, kajin, kien, kabuñ, eḷaptata wāween mour ko jaar ḷoori im jaar erān ilo aelōñ jikin kein ad. Ak rainin, kajin im ṃanit in ad rej jutak pen wōt kōnke kōjeañ ej armej in ṃanit. Im ekoba bwe jemān eo an kien eo ad eṃōj an ilukkuun jān bōkān otemjej wāween kein ippān doon ñan kọkoṇ im ḷōmṇak jab kōn mour eo ad rainin im ñan ajri ro nejid ilju im jekḷaj. Bar juon alen, ij kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ijoko kuṇaami ḷapḷap ilo kōpooj rainin aorōk ñan kōj aolep. Im kalliṃur im kate ilo joñan wōt aō maroñ. Ij kalliṃur im kate joñan wōt aō maroñ ñan jerbal ippemi ilo aṃ tōre kein ṃaanḷọk ñan bōktok kobban ilju im jekḷaj eo ejeraaṃṃan, eaenōṃṃan im kōj, ñan kōj aolep. Jān ña im baaṃle eo aṃ ro, im irooj im lerooj ro ilo Mọjel ko, im lewōj aṃ jiṃor naan in iọkiọkwe im kaṃṃoolol eḷap im bar jeraaṃṃan ñan kōmwōj aolep ilo iien in. Bar juon alen, koṃij kanooj in eṃṃool. Ekabūroṃōj iien in. Eḷaññe enaaj kajjioñ kate eok joñan wōt aō maroñ. Jouj aolep meḷeḷe, ear ṃōk jidik iien ṃakūtkūt kōn delay in flight im wāween ko jet. Kiiō jenaaj kōṃṃane jet housekeeping kōn an jabwe iien kōjjeḷā doon. Ij lewōj jet kōjjeḷā ṃokta jān an kōjjeḷā iien in im ad wōj jenaaj baj jabwe iien ko. Jeṃḷọk in program in, kōj wōj aolep ilo general public, kōj wōj jenaaj kōṃṃan pen aolep ñan special guest rein an irooj rein, bwe ilo diwōj eo ṇe, kōj wōj jenaaj bar ḷoor jān laajrak bwe en tōḷan. Im irooj ḷọk kotak in diwōj iṃaan, so, ñan ad iọkwe. Ñe jemaroñ kajjitōk ippān ri tōl ro bwe ren wōnṃaanḷọk tok im iọkwe ilo ad wōj jiṃor. Eḷaññe jenaaj aolep lead pein, enaaj bōkḷọk iien. Im jet iaad jenaaj koba ippān ijeṇ im kōjeraaṃṃan im iọkwe. The dinner function this evening as we exit will be at the stage. I'm sure you have seen some construction going on. Actually, it's all by that. So that's where we'll have our seating for our invited and designated guests. Many of us will take our food in the Binni Hall. And there are so many dances here tonight, activities. In fact, the renowned Jabwa will be displayed and performed this evening. So we want to make sure, given ferries to Kuwajleen, flights to Majuro, and so on and so forth, some of us will have to do our congratulations on the side as you sit near the Irooj. Otherwise, as we do the last exit, Irooj first and the rest of us after, we can shake hand. We can reserve the kissing and hugging to a later time. Koṃṃool tata. Ej bwe jen al kōn 33. Juon wōt eoon an ijoko ñan ad kaṃṃoolol Anij eḷaptata kōn kapit an kab leḷọk crown an ñan Irooj ḷapḷap Kotak Loeak eo ej bōk jikin eo me ear bar bōk taitōl in jet iiō kab raan ko rej jeṃḷọk, late Irooj ḷapḷap Anisuar Loeak. An ijoko, juon wōt eoon ñan ad kaṃṃoolol Anij kōn program in bwe en deḷọñ tōprak. Im eṃōj aṃ kapelpele kōn crown im kapiti bwe en kiiñ im irooj ioon armej rein aṃ. Kwōn leḷọk ñan e meḷeḷe bwe en jeḷā kōn ankilaṃ im kajoor bwe en kōṃṃan men otemjej ilo jiṃwe im ṃool ekkar ñan ankilaṃ. Kobrak e kōn iọkwe in ṃool im wānōk. Im kwōn tōl e im kakajoor e ilo aolepen ḷōmṇak im pepe ko enaaj kōṃṃani. Bwe iọkwe, jiṃwe, aenōṃṃan, jeḷā ṇae, bōrokuk, ren maroñ tōtempen. Jab ibwiljin ro wōt doon, ak barāinwōt ro otemjej ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Im jān kiiō, Irooj en kōjeraaṃṃan eok, Irooj en kōjparok eok. Turin mejān Irooj en jouj ñan eok. Barāinwōt en pād ippaṃ, kakajoor eok, kōjeraaṃṃan eok, baaṃle ko aṃ, jān kiiō tokālik im ñan indeeo. Amen. Jouj im jijet wōt. Ñe imaroñ kajjitōk ippān dejeḷā eo me en kobaiktok ṃokta, kōnke ej kōṃṃane Irooj ḷapḷap āinwōt ad kar jeḷā. As we had entered the building, we will depart in the same manner. Irooj ḷapḷap first, and then Irooj ḷapḷap.